Won ma walaxa dɛ saniyanyi kui won fama saliye sunnaye nan matangade. A sunnaye a singe langa naxan ma a kanyi xa fala bismillah, saliye suxui xa fala bismillah, ana saliye ra fɔlɔ ma lɛrɛ nɛxɛ o mana miyan mɛ a masennɛ a naxa la wudu liman lam yazkuru ismallahi alayhi. A saliye muna mixi bɛɛ naxan mu Ala xili falama. A firiyande a xa bɛlɛxɛ tenbe firinyi raxa sanya saxan be menu a xa sinye sase xɔrra lɛri nɛxɛ xa xunuxu kelife ra xi xɔli nɛ. Ala xa xɛɛra ine sallallahu alayhi wa sallam a naxa idha stayqadha ahadukum min nawmih fala yaghmisanna yadahu fil ina hatta yaghsilaha thalatha. A naxa xa wonde kirin kirin ma bara xunu kelife ra xi xɔli a naxa bɛlɛxɛ sinse sase xɔrra ye sase xɔrra fo a xara xanɛ sinde sanya saxan fa innahu la yadri ayna batati yada ba ma kulun bɛlɛxɛ firinyi xixi dɛdɛ xa sali a xunuxu kelife ra xi a mu xunuxu xi xɔli xɛ ba samuna ra bɛlɛxɛ sinfe ye sase xɔrra a ye ko a ra Ala ko a xa bɛlɛxɛ tenbe firinyi ra xa sanya saxan naxan findixi saliye sunna ra. A saxayande a xa gbɛsɛ ra wali liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam bawa Ala xa xɛɛra masinɛ kisinu nɛmɛ na bɛ lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma kulli wudu. Xa mu fera xorxo maxen mantoye manu ne yamor manenu xa gbɛsɛ ra wali saliye birin na lanxi. A naniyande lanxi naxan ma xa dɛ xusuxusu yera maxa dɛ kelifera dɛ sɛti sigafera dɛ sɛti naxan be a boxu na Ala xɛɛra masennɛ a naxa ida tawadda'ata famadmid xi bara saliye suxu i xi dɛ xusuxusu alistinshaq walistinthar yera te fe mixi ɲo a nɔra mini fe yera te a nɔra mini fe a ba Ala xɛɛra masennɛ a naxa wa baligh fi listinshaqi illa an takuna sa'ima a naxa xa yera te ɲɔɛ a xɔn a ra kamalixi ra fo xa sali na sunɲinɛ xi na sunɲinɛ a ra soma nan tui Ala konde na masenxi nɛ i na haraka a bɛndo a gbera xi na sunɲinɛ Ala konde na fa dangi kɔnna xa dɛ xabi na naxan bɛ a xana xɔnxa a xana xɔnxa a naxa Ammar bin Yasir a masennɛ a mixi naxan to mixi nde bara a masen na bara kaabɛ dɛ xabe xɔnxa fe ma a naxa masen a na pe nanse a niyama mun dɛ xabe xɔn xa njera so a xɔn n na miyan mɛ to nɛ sallallahu alaihi wasallam a yera so ma a dɛ xabe a kɛrɛ xabe xɔn a solo fereyande a xa dɛ xa saxan saxan a xa a salo se naxe maxa ma a xa ne maxa saxan saxan bawa sanya kirin kirin anu sanya ba farla na kirin kirin nan na farla ya na kirin kirin nan na a findi fe saxan na sunna nara a xa tuli firiɲima furuku a fari nu abkui ba na miyan mɛ sallallahu alaihi wasallam nara bane a xa bɛlɛxɛ sole xɔn xa a no san sole ba na miyan mɛ sallallahu alaihi wasallam a masinne a na xi sali suguma i salon i san sole xɔn xa i san sole nu i bɛlɛxɛ sole xa ne xɔn xa a fuyande na naxan na a xa ra fɔlɔ a yi fanɲima a xa ra fɔlɔ a yi fanɲima bawa Aisha masinne a naxa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi shanihi kulle hana miyemme sera fɔlɔ fɛ a yi fanɲima nana nura faama a na sankiri soma a na nɛya santima a na seniya yira ba ma a no xa wa fi shanihi kulle a no a ke wali biri na lanxi. Ala xa xeera masinne a naxa idha tawadda'tum fabda'u bimayaminikum. Wo na saliye suxufe, wo rafɔlɔ wo yi fanye ma. A funun kereyande na naxan na a xa yerate a gbera, a na sanyi makama, a xa narate, a naxa dan wosoxoye gbansan xama, a xa nde sa na xunma, xa bɛlɛxɛ nan maxama, a naxa da xɔntɔnyi gbansan, xa ya na tagi nan maxama, a xa a ya tembe birin na lanxi maxa bɛlɛxɛ nanan na e nanan ma italatul ghurra wa tahjil ba wankila masinne sallallahu alaihi wasallam ana inna ummati yatuna yawm alqiyama ghurran muhajjalina min athar alwudu. Ana anki manton ye famane alqiyama lowe ya tagi yambama e salon se yambama sali e fokhira. Man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Xana xan waxon ma na fixe na xan na ke a xana ra kuya, a xana ra ba na xanbi, a xa a na xunyi ma furukuma, a xa ra folo a tigi dema bawa na miyan a masinne an ala xa xera sallallahu alaihi wasallam a neyema furukune a xonye firinyira, a naxa folo a tigi dera, a naxa xani a kobe dera. Bada bi muqaddami rasihi summa zahaba bihima ila qafa summa raddahuma. Na miyemme a ra folo a tigi mbirina a xunyi yare, a naxa xonye firinyi xani han a kobe naxan be aman naxa a ragbilen ana a xa masen ana gesaliye suxude: ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Aisha nkila sallallahu alaihi wasallam a masinne man tawadda'a fa ahsana alwudu, maxina na saliye suxu, a naxa suxu a fanyira na xanbiya naxa ashhadu an la ilaha illa allah, futihat lahu abwabu ljannati thamaniya yadkhulu min ayiha sha. A naxa mexi naxan na masen saliye suxu, a fa fala fa ashhadu an la ilaha illa allah, ariyana na de solu masaxanyi birin na bima na be a xa so den naxan na kene fende nana ne xonxina saliye kui amu lamma mexi xa ne rabba a singe na naxan na mexi saliye suxu fe lingira kosoxi lingira naxan mu seniyen alo kapine kui alo yera filide kui bawa mexi gaxumane na kosoye ye na sulonma na yende naxa lu kasan na kanyi xa dugira xana mara sanyi a dangi fe saxan na saliye suxu fe dangi saxan na. Anaxa an a hadise faxina anna nabiya sallallahu alaihi wasallam tawadda thalathan thalathan, a saliye suxu saxan saxan nan na, wa qala man zada faqad asaa wa zalam. Maxinaxan nan de sana xumma a bara wal kubira ba a bara toɲe geti ye makkana fe nkila sallallahu alaihi wasallam a saliye suxuna muddi yakirin na nanin xumma dangi nanin xumma tuganyi fe birin na lanxi kui senara toɲi dox naxan na a naniyande mexi sunnande lufera na saliye suxu sunna ye bawa i sunna lufera na i kuma mene na kanyi na wali tan barayira anun wali barayi lufera na inu noma soto de fe nan na ki xaxili mamu timma naxan na. Saliye suxuma di saliye suxuma ne ina keli i ye doxo i yi fanyi setima isano e fala bismillah naxan bi i ye sa i belaxa tembe ma e ɲanige i saliye ɲanige e maxa saxan i de xusu saxan i yera teɲo i yera mini saxan naxan bi i yatagi maxa keli fere xunsaxe bula lingirama ha i xunsaxe bula lingira den naxan na daxa darxi han i de xa be i kenkeɲi bun a xa kuyema naxan bi keli fera tuli labe lagima siga fera tuli lagima a xa mayi gboe ina maxa saxan naxan bi i yifanyi maxa i yifanyi belexe maxa. Han i bɛlɛxɛ tenbe fɔlɔ nanan naki, han i xɔntɔye rasɔ a kui, i bɛlɛxɛ sole xɔnxa i yi fanyira, i kɔla bɛlɛxɛ ra na xanbi, i kɔla fan maxa naki i yi fanyira na xanbi, fi xuɲɛma furuku ma furuku keren a yɛrɛ fɔlɔ ma, i tigi dɛ nan na, i sigi han i kobe na xanbi, i gbilen han i tigi man na xanbi, i tuli firinyi ma furuku a fari no a kui ye don xora naxan na lu i bɛlɛxɛ ra, i ye tongo a firinyi bɛ xa ye musa luwara, i ye gbɛtɛ tongo i firinyi bɛ na xanbi, i yi fanyi maxa, i kɔla maxa na xanbɛ fala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. و نانا غنكي فيلنا علي رضي الله عنه asali sugune anaxa belaxa tembe maxa a han anaxa firira ɲon naxan be, anaxa ade xusu saxan saxan, anaxa yera te ɲon ara mini saxan saxan, anaxa yatagi maxa saxan saxan, anaxa nongoyi maxa saxan saxan saxan, anaxa xuɲuma furukusa ɲa keren, anaxa a sanɲi bonbola maxa han a wosoxo firiɲi naxan bi, anaxa masin anaxa ahbabtu an uriyakum kaifa kana tahuru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana an saliye suxune n wa mama sen fene wo be na miyan menu saliye suxu makinaxe wo mato wala xa donxo findima nan sera sanse saliye kanama saliye kanaseye saliye kanaseye se nexe saliye kanama a singe naxan na se naxan minima yi kira firiŋin de keren na yare xaramara xanbi kelifera yera filima a mazi yeli a wadi yeli a noxoli naxan minima xanbi biri xa a sa mafuye li mafuye xaramara le xungbe a findi pora ye hadise e yinamma won wayen hamma tenge manaki xi e nanan ma hadasu e nanan ma hadas na miyan nanan ma sen ga xa hadise kui la yaqbalu llahu salata ahadikum ida ahdasa hatta yatawadda. Ala xa mangaya mu wonde keren keren ma xa sali tunguma xa bara a sali bara kana fo a sali gbete sugu a firiyande xi xol binye xa sali a kanyi saaxine bawa na miyan me sallallahu alaihi wasallam a masinne anaxa la aynu wika'u sahi faman nama falyatawadda. Anaxa yana hannaki xambi lutina tananna xamixi yoxi woyama a xa saliye sugu anaxa a saxayande na naxan mixi xaxili na tugan anaxa a xaxili naxa ba yira ketunyirara xanamara kanyi sisixine xanamara senan suxe bawa xaxili na tugan anaxa ba mixi yira a kanyi mu fe kolon na leri anaxan na bama a saliye kanaxi kamu kanaxi a ma foyexi kama ma foyexi nanara xa mixi xaxili ba yira a xaxili na gbilen leri naxe fo a man gbilen saliye gbete sugura. Masu zakari bi batinil kaffi wal asabe mixi na gala masugu a balaxa tembe kuira xaramara a balaxa sulera bawa na miyan ma masinne ana man massa zakarahu falyatawadda. Ana mixi naxan naxa gala masugu a xa saliye sugu fala yusalli hatta yatawadda. Anaxa man massa zakarahu fala yusalli hatta yatawadda. Mixi naxan naxa a gala masugu anaxa salimuku fo a saliye sugu murte nanan naki mixi ge xanbi mini de a ge xanbi saliye sugu de a fa falafa a bara kafiriya na a xana wayanyi a niyama a xa saliye bara kana a waliye naxi fan birin na ba nu bemanu naxara ba na birin bara kana bawa ala mangaya masenne la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Ana wallahi xi firin kafu alama i xa wali i xa wali birin na lanxi kanamane na xan na baaxi e wali birin na lanxi kanamane ina xan na baaxi e naxan bi gine masugu fe mara fanyi masugu ira. Albawa mara fanyi masuxui luxu nɛ mixi na a masuxu mara fanyi ra luxu nɛ alo ana sahawanteya soto. Ana ginɛ masuxu sahawanteya ra, a luma nɛ alo a bara sahawanteya soto. Na saliye kanama nɛ bawa yamori tixi nɛ mixi ra naxan na zakari masuxu, a xa saliye suxu. Anu zakari xa masuxui, a sahawanteya nan na kilima mixi ra. Ginɛ fan ma masuxui, a sahawanteya nan na kilima mixi ra. Donc na saliye kanama nɛ. A faxi nɛ Muwatta e kuye suxu Abdullahi ibn Umar ma, a naxa mixi a xa ginɛ sunbu fe, anu a filin filin fe, a ma a madenxa a bɛlɛxɛ ra masuxui nan naki Qur'ana naxan xa aw lamastumun nisa. Mixi na faman qabbala imra'atahu aw jassaha fa alayhi alwudu. Mixi naxan na a xa ginɛ sunbu xaramara, a naxa filin fili a ma ba, a lanma na a xa saliye suxu. Na xanbi fe na saliye maxanuxi, mixi xa a suxu naxan ma, mixi fe nana a kanyi a na mixi ma, a lanma na a xa saliye suxu sali birin bɛɛ. Alo mixi sɔrɔsɔrɔe na mixi naxan ma nanan naki, a xa sali a tan a xa yera fili, a mu nɔma yera fili suxude, a mu nɔma a xa yera suxui contrôle de xanamara, a mu nɔma a ma foye contrôle de bana lɛri. A maxanuxu na kanyi bɛ, a xa saliye suxu sali birin bɛ, a na sali naxan birin na bama. Xanamara ginɛ xa fure na naxan ma, e naxan ma a suxu kuye. Mixi nan naki lɛri birin a tan bɛlɛxɛ na ye wo ma falama a bɛ a musalima a darixi sali ra, a darixi a bɛlɛxɛ a to munu furaxi, a darixi naxan xasabi tira, a musali a na kɔnti nan tima nana bara fa. A maxanuxu na bɛ, a xa saliye suxu sali birin na lanxi bɛ. Alo mixi sɔrɔsɔrɔe na naxan ma, bawa Ala xa xɛɛra masinne kisi nun nɛɛmɛ na bɛ Fatima Bintu Abi Hubais bɛ, a naxa i xa saliye suxu sali birin na lanxi bɛ. A maxanuxu nɛ xa mixi fure yon xanamara, a naxa a xani a xa a maxa a xa saliye suxu ba. Annamiyan mɛ sallallahu alaihi wasallam a masinne man ghasala mayitan falyaghtasil. Mixi naxan na fure yon, a kanyi xa maxa. Wa man hamalahu, xan han fa a maxa a xani, falyatawadda, a xa saliye suxu. Na xanbi mixi fe nde ra ba ma ena gɛ saliye suxude na tan dalilu yo mu na na kui yi ma suxude yo na mu na na ma ena gɛ sa ena gɛ saliye suxude na ki e yen e bɛlɛxɛ sin ye xɔrra e ma kasa e kɔnyi ma e bɛlɛxɛ te kuye fe nan na ne ra ne mu sɛbɛxi, ne mu sɛbɛxi. Donc mixi na ne luna e naxa bira fe fugara nexe sɛbɛxi ne nan na fe fanyira. Wallahu alam. Wo matu wala xe damma bene han be manu won xa wala gbetali ler nexe wonu wonga kire nan noratu Sheikh Ibrahim Silla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Nga kire wotan nexe tulmatixi Buramaya Religious Forum ra to wo ma wala xa de woye ma xafe ne ma xay senara sariya na xam fenxi mixira nanan naki diine na xam fenxi mixira ndalil mu na se ama senxi a diine a fenxi mixira ma xa fan sabuye na nan sira diina fenxu won na Qur'ana nan kui anun na miyan me xa ma sinyi Ala xa mangana xa wa in kuntum junuban fattaharu ana xa wona yana be wo maxa Ala xa mangaman na xa sonon wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu awona xa wo ma kore sali lingira yira xa wona yana be fo xa li wo kirani bolum ma na sali lingira fo wona wo maxa ler naxe Ala xa xera fan naxa إذا تجاوز الختان الختان فقد وجب الغسل. خسنة دي برا دوغ سنة ديرا ما خابر واجبية. Nanse na maxa naxan findima saabui ra maxa xa mixi ra yimi. A singe yanabe kafuɲɔgɔnya soxi na nan kui, kafuɲɔgɔnya soxi na nan kui. Xana mara ye minife mixi ma hali a mu kafuɲɔgɔnya raba naraba ya lɔxɔɛ nan kui, xana mara araba xi xɔli nan kui, a sa mini xɛmɛ nan ma xana mara Ginɛ. Ala xa mangaya naxa wa in kuntum junuban fattaharu. Ala xa xeera fan naxa sallallahu alaihi wasallam idha altaqa alkhitanani faqad wajaba alghuslu. A suriyande na naxan na Ginɛ xa bara gɛ a xa kike wali ra, xana mara a xa di soto wali. Ala xa mangaya naxa wonbɛ fatazilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yathurun. Ana xa Ginɛ na e xa kike wali wo makuye xa sade bore fera wo naxa wo makware ra fo ye nema xa lɛri naxe hay na seniyan lɛri naxe. Fa ida tataharna fatuhunna min haisu amarakumullah. Kai bare maxa na kike wale tubara genara wo xo makware lingira Ala wo yamar wo xo makware ra den naxe. Nam yemme fan naxa sallallahu alayhi wa sallam anaxa umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki summa ightasili. Ana e xa mameti e xa lande i makkan kan maleri naxe nanan naki kabila kabila dammi i lande tuma naxan bixi maxa. A saxayande mixi na so misilimiya, mixi na so misilimiya a lammana xa maxa. Mixi yo mixi muslim muna naxan naxa so misilimiya a wajibiyaxina ma xa maxa. Bawo an kila Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Sumamatal Hanafi na yamorine a xa maxa a to so misilimiya. Kono wo ma fala mexe mixi bari naxan wa muso fi misilimiya ga isi maxa ina keli ifa moxo fira so misilimiya a de wo nara so ma misilimiya ne kirin nana gɛ so de misilimiya won fa ama se a bɛ fasigɛ si maxa ba maxa naxan naki diinɛ salo ɲinara so fera misilimiya tan farlaya nan nanara. Ananiyande xa mixi faxa mixi na faxa a lammane a xa maxa wo nanan ma wo naxa a yon xa misilimi bara faxa wajibi nara fo a xa yonne. Ala xa xeera nanan masenxe sallallahu alaihi wasallam a yamori tine e xa xa diginema xa na to faxa Zainab a to tama sara ler naxe. Mixi lamma na maxa ye naxan maxa nuxi maxa ye naxi findixi sunnara yustahabu lightisalu lima yali. A findixi fe maxa nuxi nan na sunna nan na fe naxi fam matengedi naki aljumua xa yume loxoli sunna nara mixi xa maxa. Ala xa xeera naxa kisinu neme na be ana ghaslul jumu'ati wajibu ala kulli muhtalimi. Ana xa yume maxa a findixi tekunan na mixi birin be naxan bara balixuya a tuma senxi be a muhtalim nanan naki naxan bara xe sadeli. Xa mixi naxan siga Makka a wama dugu fixe tungu fe a wama lihram tungu fe umura xana mara hiyi na fama xamane ba Ala xa xeera yamori tine nara. Na xambi mixi na wama sufe Makka anum mixi na siga maxa satti Arafa na fallammana xa maxa na miyemme yamori tine nara. Xa mixi fure yon a lammane a fanxa maxa wa bawa mixi naxan yo na fure yon a maxa nuxine a fanxa maxa hadisi naxan umbanu dangi na hadisi eranu. Naxambi won fa fe fe nexi na tekuira maxa fe kui anun nexi na sunnara anun nexi findixi fe xonxiyera a fallaya ye a singe yanige mixi xa deside a maxa bawa xa mixi yanabe fe soto a naxa maxa na ki a ma yanige a maxa xinantui amu yanabe xa xa xinaki bawa na miyemme a masinne innamal amalu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Awali birin bakugu yanige nan na adama di birin sare fima wali nan mana na han yanige xa mixa yanige. A yanabe nan xafe, a yanabe nan xafe, xa ma yanige, a naxa maxa na ki tun amu ama yanabe xa xaxide. Amu findixi yira tekumu na yira ade a ɲamo mu findixi fe maxanuxi ra fo mixi xa falane: "Allahumma inni nawaitu ghasla aljanaba." Ade ɲanige a lingira na sundun yinanna a firiyande fate birin na lanxi lammane ye xa birin na lanxi li fate den birin noma masaxunde, a xa na birin masaxun, a xa Yesusu yingiraye ma a mu noma dennaxe masaxunde ha ninde a xa xilima fafalafe ye bara na ye li, a xa a balaxasule xonxa, a xa a xunsexe xonxa, a xa bira a fate yire foxora dennaxe nuxunxi alo xulufuri, alo ximbi bunɲi, alo yɛlɛxe xɔɲi, alo mankiti firi lungurra ana yana be xama a lammane a xa bira menne birin na lanxi foxora. A sunna ye tangu ma xa sunna ye a lammane a kaɲi xa a masen a naxa bismillah, a singe a nara folo ma bismillah, a xa balaxa tembe firi raxa be manu a xa singe xorora leer nexe naxambi noxoye naxan na fatima a xana maxa ana bana naxambi salon seye nexe na saliye salon seye ra a xane maxa a xa a daye xusuxusu, a xa yerate a ɲoy, a xa a tuli yale, a tuli kui, a xa menni maxa fe nexe xonx ma xa kui nani na dangiti fe ye xa fe yera wal fe nani na dangiti a kui bawan kila sallallahu alaihi wasallam a mayunne mudiya nanira safi wonno ma fala dina leri ye litre kiri alo amanto maxa a alo a manto xonxi mixi maxa fe lingira kosoxi ba i siga kosoxe nan bade ima lammexi yiri ima xa yiri i lingira kosoxi ala ku kosoxe naxa fasuwi fatima a saxayandina naxan na gine xa ye donkoy bawa ala xa xera sallallahu alaihi wasallam a fatayi tine mixa maxa fe gine xa ye donkora na na kabara maxa naxan na e fan siga sa yana be xanara nafan xonxine mixi maxa fe kenema i maxa kenema alo mixi gbegbe lura naxan na bara e siga xure tina naki e maxa era geli foye ñin ne fa ɲa birama mixi foxora na fe namma ñin ne bira sabunde nan naki naxe lura birara gine manaki enu e dusoy xunna na sabu inara xana mara amini xande kenema a maxa menni nkila sallallahu alaihi wasallam Maimuna masenne anaha nfa na yera nkila be a xa mayo naxa dugi tungu nate a yama anaxa mayo anaxa xasalinu ma xa fe amu findixi xa fe xonxi xa maranu fe yaxi maranu na me metima kene na mano a maxa kono amu lamma mixi xati kenema ixi maxa bana miyemme a masenna anaxa ala manga yagi xinara manga sutura xinara awama yagi nan xon awama suture nan xon. Fa idha ightasala ahadukum falyastatir inna Allaha azza wa jalla hayyun satirun yuhibbu alhaya'a fa idha ightasala ahadukum falyatasattar aw falyastatir. Anaxa ala manga ya manga yagi xinara manga sutura xinara yagi nan na fama xa wonde ama nde kirin kirin mama yumma a kanya maxama a xa a sutura mixi maxa fe ye sabati xira ye naxan doxo yire kiri ina siga xarera limane ye siga xa doxora ye siga xa doxora ye bara siga bolon bolon na ye bara siga bolon bolon na xure to siga bolon bolon na ye siga xa doxora nefa amu lamma mixi xi maxa na ye xorra nkila naxay la yagtasilanna ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub wonde kirin kirin manaxa maxa ye naxan doxi ye naxan doxi yire kiri ama ɲɛnama ana yanabe bawa ini maxa men ni mixi bete fanna fa na fanna xa maxa. A maxaxi xa yana be ye nan na. Donc xi fo wa me maxafe ina ye ba mane era te isi ma xa kene ma xa won birin na raba na yen han lo xumene na ki na ye mu noxoma mixa ma xa ma di mixi na fa a maxadi amane anaxa bismillah an yanige a koso nan ba fe ama a koso e ba fe ba ɲaxa a koso e ɲanige naxa ba maxa na maxa sabura naxan be a bɛlɛxɛ tembera maxa saɲa saxan naxan bi a fati noxo na den nexen ma a anamaxa a seniye se naxan na a xa wonteɲi ma nun naxan na anara bilinɲi ana noxo ba ma a maxa naxan be a fa saliye suxu a lu ha sanyi a sanyi tallu donkora a daxa a xa maxa na lere a sanyi maxa xaramara a dugundi ana ge a maxa di lere naxe a sanyi maxa. Naxan be a ye ko a sa xunyi a xunsexe xonxa a xunsexe tide ne xonxa naxan be a fa Yesu so a xunyi doxodi saxan a ye ko a sa xunyi naxan be a ye ko a sa xunyi naxan be a fa ye du so a xunna a yifayi xunna a na maxa kelifera fuge ha lambanyi a sa kola famma kelifera fuge ha lambanyi a bira a na maxa tima a bira lingira ye foxora den naxe nuxunxi alo a xulufuri yire alo a galen bonbonye alo a ximbi firinyi bun alo a sallongoriyera anu nemaniye ba Aisha ne radiyallahu anha ana kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha arada an yaghtasila min aljanaba bada faghasala yadayhi qabla an yudkhiluhuma fi al-ina ثم غسل فرجه ويتودأ وضوءه للصلاة ثم يشرب شعره الماء ثم يحسي راسه ثلاث حسيات ثم يفيد الماء على سائر جسده. أنا نميمة كسين النمي نابي أنا وما نena Aisha nankuya ana seniyama aye tongo mane a xɔnye firinyira xa a balaga tembe firinyi be manu a xa ye duso a xunna lɛr be manu a xa balaga sinye naxan be a fa balaga sinye fa a xa wontayi maxa naxan be asali suxu alo mixi na salma isali na isali moli naxan suxu me na salma naxan bi a fa xun sexera minyera fa nanan nake a ye duso a xun sexe xunna naxan bi a ye duso a xunyi xunna fa saɲa saxan naxan bi a fa ye duso a fate donko xunna mexi na yanabe xama ximu yesa i xunñi imi xunñi xa imu yanabe xaxi xa mexi mu yesa i xunñi i xun sexe xa imu yanabe xaxi yanabe a mexira tommo findi nan ma a singi Qur'ana tungu fe i xa xaran fo aye nexi inexi xaran ma ala koy xa tangari fen ala taala mangara ala khaira masenne ana la taqra'u al-ha'id wala al-junub shay'an min al-Qur'an ana ginena han lande xaramara xemena han na yanabe amuse sa xaramma Qur'an ra. Ali ibn Abi Talib naha radiyallahu anhu ana kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ay yuqra'una al-Qur'an ala kulli hal ma lam yakun junuba nam yemmen mu xarammane Qur'an ra la hale birin na lanxima xa amuna yanabe a firiyandi yanabe mexira tommane sofera masidi fo xa mexina xan xa tayixi axa masidi i bolon alo yesana masidi set borene kira nummuna fo axa so masidi nan kuy ala mangananama wala junuban illa abiri sabil anaxa bo naxa so masidi ku mexina yanabe fo xa sa kira a kirani bolonma nkila man naxa sallallahu alayhi wa sallam anaxa inni la uhillu almasjida li haidin. Wala junube mu masidi ra daxa ximixi be naxan na Guinée, naxan na a kike wali xana mara ana yanabe na mixi naxan ma a saxayande yanabe mixi ra tommane salfima na sali safindi farla nan na ba xana mara nafila ana wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taqtasilu. Ala mangaya na habu wonbe qur'ana kui ana wona wo makore salira wona sisigi ler nege amixi sisigi amu lamma xa sali fo a fe kulon sinde a wamana han falafe a naxa sa ti salide anu porto parta anu porto parta e lima a wama Ala taala ma xandi fene a ya sa a yete kan kumbi an mixi na han fanna yanabe na fa mu lamma xa makore salira fo xana han masidi ni bolon fe fo wona wo maxa qur'ana gbindima suxufi xala kan yi wuri nan ti mama xanama nama niye anaha innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Ala xa mangana hanaha qur'an kitabu binye nara ana kitabu kallanke nan kui ndende mama suxuma fo mexi seniyen meye nkila sallallahu alayhi wa sallam ama senne anaxa la tamassanna alqur'ana illa wa anta tahir anaxa inaxi makkore qur'ana ra fo ina seniyanxe leer mexe ma señindina be Ummu Salama radiyallahu anha qalat Ummu Salama ne nkila be أنا قلت يا رسول الله إني امرأة أسد دفر راسي أفأنقده لغسل الجنابة؟ قال لا، إنما يكفيك أن تحثي على راسك ثلاث حصيات من ماء. أنا هنم يمي أنت مخينا ننا نغان لورا أخوني دمبرا نغان لورا أخوني دمبرا نكلي يالا yana be nan sugu nan kunyi lamma ba n xa n kunyi fulun na n xa n kun saxe fulun n fa yi xa anaxa adi anaxa adi fo anaxa a yibari wasa i xa ye ko i xa dusoxun na sa ya saxa mais ma se ñinde na bi hadisi gbete faaxi ne nanaxa a gine lammana xa kun saxe fulun xana yana be xana landene lande na tumana kike yo kike sanya kere kike yo kike sanya kere. Donc menni na xam ama xanu na be an xa xunñi fulu ay xa ano fatibiri kono yana be tan amuno ma xunñi fulunde na tamma bawa xana sende xa wonna yamor nara won bara diine ra xoroxoama diine bara ra xoroxoama ba yana be tan a gine sotoma leri biri e no xa xemme ma korofe borora xa wonna mase abe afo xa xu saxe fulun na leri biri mbana leri tan wonna falama na bene lera na xa xunñi dembe kono yana be fe tan a noma a xunñi xadi naki kono naxan maxanu xa be ana xa kike wali tanto ana seniye a xa xunñi fulun a biri na lanxi xa a biri na lanxi xa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wattaba nahjahu ila yawmiddin. Nga kirenye wotannexe tulmatixi Buramaya Religious Forum rayi leri wo matu wala xa de seniyanyi kui a gbakuxi tayamamu nan na wo bara seniyanyi doxo firin fala a singe saliye a firiyande yanaba xafe to xa yemu fasa soto mixa maxama naxan na xaramara ye naxan sotoxi a saremu na kanyi yira o bien a kanyi munoma yera walide Ala mangaya to wama soneya nan xonma wonbe. A waxi fe gbɛtɛ na, a faxi fe gbɛtɛ nan na won bɛ. Nanan xili tayamamui yala tayamamui sariya tinxara ba a to tinxara tayamamu a tinxaran de bɛ tayamamui o ma diinɛ tinxara ba sɔnɛya diinɛ nan na o ma diinɛ ra Qur'ana xuyima anun na miyan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na xuyima. قال الله تعالى: وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. Ala mangayana xa be ana xa wosa furaxine xanamara wona biyasi xanamara wonde kirin kirin mana fa kelfera tafari ma xanamara wona xa dingi nayira kafuɲɔgɔnya mabirira afa lifa wo mu ye soto wo xa boxi seniyen me xere xere wo xa woyatagiye ma furuku anu wo bɛlɛxeye ala xa xera fannaxa sallallahu alaihi wasallam anaxa assaidu wadu'ul muslim wa in lam yajid alma'a 10 sinin anaxa boxi seniyen me mumini xa saliye nara hala mu ye soto ɲɛfu tɛmamu ndera bama tɛmamu ra bama mixi nan bɛ naxan mu ye soto a ge xan bi ye fende feɲira naxan ma to a ɲɔndɔn tɔɔrɔ ma xana mara a soto a fali a mu nɔ ara walide fure sabura xana mara gaxuxuna ana saliyera ana saliye ana yera wali a xa fure xunma samane xana mara bumane a fa yalan xana mara mixi nara a mu nɔma ara maxade a xa siga ye tungude amunu afa salifa amu mi mixi soto naxan yesu ma yira xana mara a ye naxan sotoxi a ye naxan sotoxi na mara lima na ma wasama amu nɔma yɛtɛ kan saliye sugude nara a nama seniya ibirin wasama mba na lɛri a salon sende nan ma xama na xambi a tayamamu raba donko be ala mangaya naxa fattaqullaha mastatatu wo yatara tanga ala ma wo xa gaxoyara wo xa noe xa sabira sariye tayamamui fe nexe na tekura kui a no sunna ye tayamamui teku na nexe ra wo naxan mafarlaya a singe ɲanige bawo ala xa xera masinne innama al amalu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa fayanwi tayammumu istibahata almamnu'i min salatin wa nahwiha bifi'lihi tayammum ala xa xera naxa a xa a waliye birin bakuxi ɲanige nan na adama birin sare fima ɲanige nan ma nanan ara mu te muslimi a tayammamu ɲanige mana se xara daxa be naxan findixi toɲirama sali anun namaniye ana tayammamu raba fe sabuira naxan bi boxi seniyen me bawa ala xa xera ala xa mangaya masinne fatayammamu sa'idan tayyiba wo boxi seniyen me xere xere a saxayandi bɛlɛxɛ safe boxi bɛlɛxɛ firiɲi safe boxi ana boxi wontoxi boxi a fasa findi bende nan naba a safindi mɛɲi nan naba a safindi gɛmɛ nan naba anani ande a mas a ya tagi mafuruko ano bɛlɛxɛ tembe firiɲi ba ala xa mangaya xine famsahu bi wujuhikum wa aydikum wo ya tagi ye mafuruku anu wo bɛlɛxɛ sali ye sunna ye tayamamu sunna ye tayamamu sunna ye a singe a kan ye xa masen a naxa bismillah a masen bismillah. Bisimilahi masenfe sariya fenxinɛ mixi wali birin na lanxi, wali xori birin na lanxi rabade ina be manu i xa soyama e fala ina bisimillah. A firiyande sunna firiyande a bɛlɛxɛ sa bɔxi, a bɛlɛxɛ safe bɔxi. A firiyande a singe naxan na kifarlaya nara a nɔma na nɔma a wasade a ya tagi mafuruku a nɔ bɛlɛxɛ. A firiyande sunna nan na nara a saxayande a xa bɛlɛxɛ mafuruku han a bɛlɛxɛ kɔnyi a han a xɔntɔn yire kono xa saddan a naxa bɛlɛxɛ tembe firi birin mafuruku, a bɛlɛxɛ tembe firi gbansan na wasama nɛ kono a nɔngɔnyi mafuruku manɛ, a mafuruku manɛ han nɔngɔnyi ala ko galambui naxan na lɔnni laye tagi naxa mina kui yala bɛlɛxɛ tembe firi naraba ka bɛlɛxɛ sigama nɛ han bɛ xɔntɔn yire. Wo ma walaxɛ tayamamu kui seye naxe tayamamu kanama anun seye naxan mixi nɔma tayamamu de naxa fe naxe daxa mixi na tayamamu raba xa raba tayamamu kanama nɛ fe dɔxɔ firin na kanama se biri naxan saliye kanama na tayamamu kanama nɛ ba tayamamu saaxi saliye plasi nɛ. A firiyande a ye sɔtɔ mixi bɛ ye sɔtɔɛ mixi bɛ naxan ye munu na naxan yera nu be manu a xa sali ra fɔlɔ xana mara a na sali kui kono xa gɛ sali de a xa sali tambara saha a muna sali gbilen ma halasa ye sɔtɔ bawa ala xa xɛɛra ine sallallahu alaihi wasallam la tusallu fi yawmin marratain awo naxa sali firin sali keren sali lɔgɔ keren kui dɔgɔde firin. Tayamamu daxa ma nan sira tayamamu mara daxa tima nɛ se birin na naxan nu adamanu ra tonxi naxan ma kelifera salima xana mara tawafi xana mara qur'ana masuxu fe xana mara qur'ana xaran fe xana mara bufe masidi kui. Naxanbi won na ya bama nɛ fa tayamamu ra bama di bawa imixin to mane ina a fala be a xa tayamamu a tayamamu ra ba alo sali suxuma kinaxa ade a singe a mana naxa bismillah a yanige mana lɛri nɛ sera daxa fe anura tonki naxan na ba fera tayamamu xana ra daxa be naxan be a bɛlɛxa tembe firinyi sa a boxi fari bende fari mɛnyira gɛmɛ xanamara fɔxɔ bende anun nemaniye basa munara xa xubende gbakuwara a xa bɛlɛxara kunkun ala ko naxa bara naxan be a yatagi mafuruku mafuruku keren na naxan bi a bɛlɛxɛ man sa boxi xana sa kɛnɛ a yata a bɛlɛxa tembe firi mafuruku nara han a siga han a xɔntɔn yire xanun saddan a bɛlɛxa tembe firi yire na wasamane ma xori yinde na be wonna ma xori ye timane wo mangbila yabira mixi naxan na sali tayamamuira masalira naxa salfana sali a xa a tayamamu nan na ba a salfana sali na tayamamu naxa lɔ yira han laxan sara lɛri toujours a mamu ye soto xana mara xa fure nan na manamu bama xana mara mu mixi soto naxan fama yera xonma ye na kono a tammunoma keli dasiga ye yire yala fo a man xa gbilen tayamamura na ma senyi na hannaki lonni laye e boro matande xine na kui ara keli na nan sera lonni laye xa akkate nara bawa dalili mu faxi naxaxi a tayamamu kirin amixi mu salima salifirinna na salifirinna bade nara ade amu faxi a xa mixi ge salide e xa tayamamu barakana. Kɔnɔ naxan fisa, a ba a naxan fisa, xa kanyi wa sali gbɛtɛ rabafe, a man xa tayamamu raba. Addaruratu tuqaddaru biqadariha, ba se birin na lanxi, a xasabima man fɛɛrɛ tare ɲa, a xasabima a xasabi nan ma, man tɔɔrɔli xasabima a xasabi nan ma, a tan dɛmura gboma a gbera alɔ man tɔɔrɔli fe mu na naxan kui. Awa to wo ma walaxa dɛ danxi bere to tina xa Ala tin gesɛgɛ won tafsir rabama, kono tafsir ɲa ina mato won bara mafura kui han won bara keli amma yatasaaluna han suratu Annas nanan naki won bara juzo kirin tanyo kono toujours tina xa tin won sa foloma juzo Tabaraka, won mangoro han won ka surat won man kasa suratu Naba ili khalatin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Nga kirin to o masaniyanyi wayanyi an yɛrɛ fi adabu qada'il haja wo Madina wontin kango fe birin nan na Adama sigama handadi kinaxe a xa sa hayira ba to o ma walaxe de gbakuxu nanan na mexi lamma a xa naxan singera ba be meno a xa surxande a singe a lammane a xa lingira fen mexi mu den naxe naxan makkuya mexi ya todira wo mana miyemme sallallahu alaihi wasallam anu ne ana wasiga fe tafari ma a yire nan fen ma a siga mane po han lingira mexi ma toma den naxe, puisque wo ma dine yagi dinen denara wo ma wo na tofi ne beki wo mana miyan me wontin kan fefe ne fera amulamma mexi na so ma xandadi e xa so wonu se Ala xili sabaxe naxan ma nkila sallallahu alaihi wasallam a xa xurnanu na yira an naxan so ma xonyera na xurnanan nu luxi a nanan man nu findi xa kasera an sabaxe ne na tagi Muhammadur Rasulullah Ala xili na nama ana soma na bama na asa mixi na soma xandadi alamma xa kola sayinanti yare ayi fanyilu xambi bemanu a xa so a masen anaxa bismillah inni a'udhu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, bismillah inni a'udhu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, bismillah inni a'udhu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Ananan masimma ana so makhandadi beman ana so khandadi ana ha dugi matti fo han amakore kapine dera amakore bokhira ala ko angai bu khasutura ana so makhandadi ana ka yara findi giblema kana mara na yera filma ana ka yara findi giblema bawa ala kha khaira masinne ana la tastaqbilu alqibla wala tastadbiruha bigha'itin aw bawl ana wona wo yara findi giblema wo man na wo kubaraso ara wona sigama tafari ma kana mara wo yera filfe fo khasalina na bangi nan kui miri tixi kono xa kene nan tara a lammana xa yara findi kola ma xara mara yi fayi a fe suliyande a fe senniyande ana masigama xandadi ana xandadi raba ana yera fili nini bunyi xana mara kira xon xana mara ye xuridera xana mara wuri bogixiye bumma. Na miyɛnmɛ men nan matɛngɛ a dankari lingira ye. A naxa ittaqul mala'ina assalas البراز في الموارد وقارعة ووسط الطريق والظل. أنا وما كويا tafar ma siga fera dankar lingira ye. Mixi siga fe xande di xure ye ba de ye ba ma dennexe anun kira tagi anun nini bun a faxi ne na miyan toyi doxo ne man sono. Mexi siga fe tafari ma xanamara yera filife wuri bili bogu xi bun bawa ala ko mexi ye wuna wuri ba mai naxa tiye xanamara na wuri naxan ba ma nake a bogi naxa bira na noxoy ba ena ena exe tiye e kan yi dankama ne xanamara ye kombi a solofere yande na naxan na mexi na siga tafari ma a naxa luwayan bana miyamma masinne sallallahu alaihi wasallam anaka idha taghawwata ar-rajulani falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi wala yatahaddasa fa inna allaha yamqutu ala dhalik. Ana wo siga tafarima xeme firinna siga tafarima exe nuxu e boro ma exe maku e boro ra ena tafarima enaxa luwayanne e boro ra anaxa Ala mixira ɲaxummane na sabura Ala mixira ɲaxummane na sabura dume xa wali nan nak anu foriye nexe walima ala dume amu lamma mixina siga tafarima e xanu wayen naxan bi wo ma wala xa de firiyande na naxan na won bara feye masen mixina be mano xa suxande anu ana suxande ana a hayira ba ma di a yɛtɛ seniyen ma di ana xa lammane mixi na su a seniyen de ana xa seniyen xorira ana xa seniyen ɲaɲɛra na miyan ma masinne sallallahu alaihi wasallam ana la tastajmiru birrawthi wala bil'idam ana xa wo naxa wo se mafuruku ɲaɲɛra wo naxa wo mafuruku xorira fa innahu zadu ikhwanukum min aljin wonga kirin yinne xa fandenan naki xana mara se munafanɲina naxe alo dugi dugu binye naxa mexi munafanma e no mara walide xana mara kedi xana mara naxa a mulamma a xa yete seniyen sera binye na naxanma alo dunse bawa dalise gbeteye mexi gbeteye naxe wama na dunse munafanyi xon ana munafayi nan kana mema anu adama ye xa munafayi kana fe harama nan nara alo tame xare bredi kurse ya domma mexi nde fa yete a domma amulamma xana tungo ana finda mafurku sera ana a seniyen ma ana xa yete seniyen a yifan bele xeera ana xa xa wonte yifan masuxu xaramara a dugu bele xa yifan bele xeera na miyan me naxa sallallahu alaihi wasallam la yamassanna ahadukum zakarahu biyamini wa huwa yabul wala yatamassahu min alkhala'i biyamini na miyan me naxa wonde kiren kiren ma naxa xa wonte ngala masuxu a yifan yira na a yera filima a naxa yete kan mafuruku fan noxoyera a naxa yete seniyen a yifan bele xeera a naxa na seniyen maxa aw be a mafuruku fene a xa mafuruku se doxodi saxan nan na safe a xa du kendu xado a ma alo geme saxan xana ma seniyen a xa findi sulira misalira Salmana a masenne نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول أو أن نستنجي باليمين أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار أو أن نستنجي برجيع أو أذن، والرجيع هو روث البغال والحمير. أنا نميم توي دوغني مغما مغنا سيغا تافاري ما مغيا مغيا فين في قبلما. Xaramara muxu na yera filife, muxu yara findima gibulɛ ma. A naxa tɔnyi dɔxɔ muxu ma, muxu sɛniyɛn fe muxu yi fanyi ra. Xaramara muxu xa muxu yɛtɛ kan mafuruku gɛmɛ ra naxan kɔnti xurun saxan bɛ. Xaramara muxu xa muxu yɛtɛ sɛniyɛn ɲaɲɛ ra, xaramara xɔri. Naani, a naaniyandi, xa mixi yenu mafurukui malan, a mafurukui nan singe tima yare, a nana kɛdi ra wali, a naxa yɛtɛ sɛniyɛn na, a naxa mbe a fa ye tungo fa a yɛtɛ sɛniya ra. Kono xa asa ara wali, asa keren na wali ha naxa sɛniya na wasamane, kono ye nan tan fisa. Aisha naxa radiyallahu anhu: murna azwajakunna an yastatibu bilma. Ana wo xa gine yamore xano yɛtɛ sɛniya yenan na, fa inni astahyihinna, fa inna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kana yaf'alu. Ana antan nwa na miyan menu na raba mane n yagi mai xɔn mane wo tan xa fala wo gine be ne saniyan ma e xa nu saniyan yenan na. Mixi na gɛ, a naxa wa mini xanbi xandadi, a na minima a xa yifanyi sanyi ti yare, a na minima ba na miyan mɛna nan na ba. A na gɛ, a na mini, a xa masen gufranak, a xa na masen won naxa a soma a duwawi xaranne: allahumma inni a'udhu bika min alkhubuth wal khaba'ith. Ana mini amane ghufranak, a xaramara a masen: alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani, alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Nanan naki tantuina Ala be mangena han noxoye baxin fate aman yalan baxa mexi xa xatayi xa xandadi siga fema, amu wayanyi me ma fanyira na leri, amu fe fahamuma a luxuna lo mexi furaxi. Xana mara ayi duwa o bora ayi fan ayi xaran: alhamdulillahi alladhi ahsana ilayya fi awwalihi wa akhirih, alhamdulillahi alladhi ahsana ilayya fi awwalihi wa akhirih. Xana mara a: alhamdulillahi alladhi azaqani lazzatah wa abqa fiya quwwatah, alhamdulillahi alladhi azaqani lazzatah wa abqa fiya quwwatah wa azhaba anni adah, wa kullu hada waridu hasan. Du'a we ne birin falag naki ana naxan yo keren xaran na soneya na fan a birin kelixine na miyan mema kono n laxara mixi gbegbe na naxan soneye be e masen e naxa gufuranak, gufranaka e kolo natan wayan keren nara. Xana mara a masen: alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani, alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Xana mara a masen: alhamdulillahi alladhi ahsana ilayya fi awwalihi wa akhirih, alhamdulillahi alladhi ahsana ilayya fi awwalihi wa akhirih. Xana mara a masen: alhamdulillahi alladhi azaqani lazzatah wa abqa fiya quwwatah wa azhaba anni adahu. Ana naxan yo xaran na duwawuye yama na bara waseti, ana naxan yo xaran na duwawuye yama na bara waseti. Nga kere ye won bara to awon ma diine a civilized diine nara, civilisation diine nara naxa adama tinkamma fe birin na lanxira e no a xa dimba e nama lamma a lamma xana xan masen ala mangaya na miyamme ala mangaya xa xera won xaranxine nara e na ge an han masen ma ala mangaya xa xera won xaranxine nara. Nanan ara won kata won xa won ma diine kulun, diine xa kulunyi nanan fan era bamane xa xili saxi a fala mane a birin mu finnima karamoxoyra iyo birin mu finnima mixi xarayira mais birin lamma xa finni karamoxora yete tanbe i diine kulun, i xa diine ra bama keyane xe na kulun. Mixi mu lamma i xa furi i xa diine be e ni mu lamma e diine xa furi be, mixi mu lamma i xa diine xa furi be, i lammane wone xa diine buruma xa findara nan se falaxa naki. Safi isi na dɛnnaxɛ lanmɛxi xa diinɛ kolon na kiinɛ na xasabira diinɛ yire xunxuridiye dɛnnaxɛ tilinxi na ki karamɔgɔ ye nan ne yabama kɔrɔ mexi lanma a xa sali kiinɛxɛ, a sali ye suguma kiinɛxɛ, a siga maxandadi kiinɛxɛ, e no xa denba kafuɲɔgɔnya ma kiinɛxɛ, a nan sema senma a lanmanɛ birin na lanxi xana kolon xi yulaya nan na bama yulaya i yetar tangama haramu ma kui kiinɛxɛ i xa menne kolon nanan fan nanan na fan misilimi to xa talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima. A diinɛ a lɔnni fen fe a fallaya nara muslimi birin ma karamɔgɔ ye na muslima dɔ xa dɛ bawa na loxoe wo maginen de amane ana pe diinɛ tantu falluxune go ita manantu xeme xeme a wajibiya ne muslimi birin ma nu muslimi ginɛ birin ma muslimi ginɛ wondoro a falara nenu a ginɛ kafare ɲɛrɛ muna kono ginɛ diinɛ kolo ita lamana a xa luna a xa diinɛ kolon a xa seniya yikiya ya kolon wonu wonga kire nan nora. Sheikh Ibrahim Silla mbara wo xeebu muslimi ya xeebura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Wo matu wala xadde a gbakuxi buuti mafuruku fenan na anun kenke nanan naki bandage mafuruku fe wo na ya ba ma wala xadde saxan nanku a singe sariya timfe mafuruku tife butra anu kenke mafuruku fe safi mexi salon sende na gira e naxa na maxiri sendera e xa fa gypse na sama fa ba e maxiri wo ma fore daxi ne be kenke sama e xiri na fa mafuruku fe ara kui wo yaba tima nanan na soket fanso nanan kui anu nema niya ye na sabatixi qur'ana kui nan na anun na miyan me xa sunna kira sunne qur'ana kui qur'ana xarankin de faxine e naxa menni famsahu bi ru'usikum wa arjulikum, famsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Nana xan naki xunɲi mafurukumane wawu naxan naki xawu nafindi harful atfira na xaranki keyama nama simmane amixi noma sanɲi fan mafurukude kono see naxan na texi sanɲima sunnatan na miyamme sallallahu alaihi wasallam a masin na naxa ida tawadda ahadukum falabisa khuffaihi falyamsah alaihima wa وليصلي وإلا وألا يخلعهما إن شاء إلا من جنابة. أنا ميمي نخا أخا وند كرين كرين ماسا أخا بوتسو أخا ما فروكويتي أرا أخا ما فروكويتي أرا خا أسنيانكي أخا سلاي ana xa ba fo xa sali janabe nan a soto ana xa bi hadise na miyan memu waxati sama be ana waxati safe won fama na lide awa kenke tan mafuruku fe na tan fan an kila sallallahu alaihi wasallam a nɛyɛ maxɔnɔ ne ana xa nɛyɛ a mexinde nɛyɛ mexinde xuɲima xɔnɔ ne a sa i be yama mexinde nan xuɲima xɔnɔ a xa sa i be yama nana xa kelifa nana xa xuɲi xa a to xuɲi xa ana xa faxa ana xa masin nkila ana xa ma e to fe na fa na xa fe yaba be. Nkila a naxa a masen, a naxa innama kana yakfi an yatayammama wa yu'assibu ala juruhihi khirqa summa yamsahu alayha wa yaghsilu sa'ira jasadi. Ana yino wasama nenu a xa tayammamu a fidan naxan maxɔnɔxi, a xa na xiri dunko bira, a xa bande sa nama naxan be a xa ma furuku a fate dɔnxɔɛ maxa wala xe dɛ firiyande na gbakuxi condition ye nan na naxa niyama mixi xa nɔ butu mafurukude a nun se naxan gbakuxi butura a singe a na soma a xa suwasaniyamxi bawa na miyanme a masen nɛ Mughira bin Shu'ba bɛ a to wa a xa butu ba bɛ nkila naxa bɛ ala ko a xa butu ba nkila a xa butu ba bɛ a xa tambi firima xa a xa sali sugude. A naxa da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, a naxa firinyi luna ne soxu ne saniyanxi a man xali a butu naxan soxu naki xana mara soket naxan soxi a lingira suturaxi den naxan na farlayara nanan nake a xa te han a xa a wasoxo firinyi makoto a firiyande a xa li arabin yaxa a naxa yele fu nanan naki fate Musa ma kene ma kui a naniyande a konti a xi konti naxa dangi loxo keren na fɛn keren anun kɔɛ keren xa sali a kanyi sabatirine xa nun na biyasi na naxa dangi xi saxan na biyasi lai ana ba a Imamu Ali radiyallahu anhu na masenne anaha ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salasata ayyami wa layalihinna lil musafir wa yawman wa laylatan lil muqim na miyemme xi saxan nan sa ara xi saxan nan sa anun ne kuwai safi fɛn kere anun kuwa keren biyasi labe a naxa fɛn keren nun kuwa keren sa findi mixi be naxan sabati xa xɔɲi naxa no a butuma furu kude xana mara xa soket a naxa ba a ge xan be a mafuru kude xa soketi xana mara but xa ne ba a ge xan be a mafuru kude wajibi nara a xa sanyi maxa xana mara a xa sali barakana a senniyande a kenke mafuru kufe nata mu findiri condition na konke mafuru kufe mixi dendi na gira naxa siga lapitani naxi xa gypse sama xa kenke sama condition mara xa sali suxu sinde a fa sa alo waxati fantomu saxi na famma kono a xa li i den naxen e kenke sama den naxen ma menni naxara dange a gbera filingira menni naxara dange a gbera xara dange a gbera namunoma amunoma sahadi. Nata luma na plasi a xa li senara naxan na xaraxi amu bama a xa li ara xaraxi a place a kankan nama xa bana xana mara fi naxa yalan ma furu kui bara kana a wajibiyama ne na leri a xa a kanyi xa ama xa adaxa mixi xa ana mu mafuruku ximbeli xoroxoye sabura xana mara biyasi sabura na miyemme e fi muslimu a fillani an kila sallallahu alaihi wasallam a saliye sugune ana biyasi ana xa a tigide xunsaxe mafuruku ana xa donxoranyo a xa namuyma ana xa kono be an tigide an dedi mafuruku mane nara xunsaxe naxan na tigira ana mafuruku na xanbi a fa donxoranyo a xa namuyma diferent muna Guinée anun xeme tagi na butu mafuruku fe kui. Anun kɛnkɛ mafurukufe anun xun sɛxɛ xunyi makotoma naxan na Guinée xunyi naxan e xunyi makotoma se nexee ra naki alɔ namui anun nemaniyae naxan na daxa xɛmɛma bɛɛ be na daxa manɛ Guinée bɛ a birin na lanxi kɛɲa keren xunyi mafurukuma kɛɲa naxɛ xaramara kɛnkɛ kɛnkɛ mafurukuma ki naxɛ xaramara butu mafurukuma ki naxɛ a singe a bɛlɛxɛ firin nan bundama a sinye na xanbi a bɛlɛxɛ tembe a kɔla bɛlɛxɛ tembe anasa a sanyi a sankiri bunma a yi fanyi sa a fari a bɛlɛxɛ sole dangi a kelifera a sansole xunyi xasabi ma a sigara han a wɔsɔxɔ yire a kɔla fan na banaki xa sa fuge gbansan mafuruku butu fuge gbansan mafuruku xaramara a naxa sokɛti fuge gbansan mafuruku na wasamane ba Imamu Ali ama sinne ana لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه. Ana xa salinu diine xaxili nara walima nu mixi mu birama dalili xa foxora ana xa butu bunyinan la hawlamaxu naxama furuku dangi fera fugera ana kenke tan ma furuku fe ana xa na tan a bɛlɛxɛ nan mabundama den naxen yalanxi a kenke fari ma furuku sanya kiri kenke fari ma furuku sanya kiri xa salinu a birin nan yire nara bɛlɛxɛ xa mara sanyi nara a bɛlɛxɛ firi birin bunda ara ɲɛrama sanya kiri o mato wala de bakuxui na ma furuku fe nan na butura Ala xa fahamu fi womma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومتو ولا خدي أو يما ننسخ فيرا أو يما toujours wom seniya nan dai dogofi won bara ye xafe ya banu wona kilmenni wona fa saliye wona kilmenni wona fa maxay wona kilmenni wona fa tayamamui wona kilmenni wona siga kafar masiga ki to wonna won ma gineye won ma di gineye ne nan ma na dera kono seniya inara alamma xeme birin xa kolo bawa wonnun gine nan malanki na naxan naki nanan gbakuxui gine xa lande walira e naxan ma a kike wali anun di soto wali na naxan naki wuli nara furi lura naxan na min ra di sadi xa gine bara baloxuya ami a fama ma leri ma kolonxie nan ma Ala xa mangaya nara kilixi diye ma xuru fe nan na diye ma xuru lingira nan na a xa findi tangu mara Gine xa tege tongo ano xa tege tongo tariya nanara Gine mu kiki wali tuma naxan bara dangi di soto dira Gine fa ma tuma naxan mumu di soto naxan mumu di soto deli a konti a xa xuruɲi ho xi keren fen keren anun kɔ keren ana gbo ho xi fu anun suli nara xi fu anun suli naxan Gine gbegbe naxan tuma nanan findi xi sen la xaramara xi sulu fere saniyan na xurun ho xi fu anun saxan nara Gine xa landa to tagi anu a xa seniyan yi kelifera na seniyan ha landa gbata to ma ler na xi fu anun saxan xaramara xi fu nun suli a gbe tan ho na tan gbakuxi Gine xa lande to xasabi nan na safi Gine nde na xi saxan nde na xi naani. Nde nanan naki nde na e xa sɛniyanyi kɔnti findima xi moxɔɲɛ anun saxan nan na, nde na xi moxɔɲɛ anun 4. Guinée kiketuo wali kui e dɔxi na dɔxɔde saxan naxan baxa to fɔlɔ de anun naxan darixa tora anun suxukuye na naxan ma safi nan naki naxa a to mafa lɛri birin a bɛlɛxɛ lu ye lɛri birin. Guinée naxan nara fɔlɔ naxan baxa to de fɔlɔ e nanan ma a baxa fɔlɔ de a Guinée mara fɔlɔ la. Xa Guinée bara lande to amu salima amu summa ama a xa xɛmɛ ma kɔrɛ mara ma kɔrɛ kafuɲɔgɔnya ma birira amma mɛ ti mane ha sene xa a lande to xi keren naxa dangi anun kɔ keren xarmara naxa dangi nara han xi funu suli a xa maxa a xa sali xa salifa toujours a bɛlɛxɛ naxa luye xi funun suli dangi xanbi na lɛra kɔnti manɛ fa a na a bara findi Guinée sogokuye kaɲira a Guinée furaxi nan na fa arafa xa lande sa bolon ama na xi funun suli kui nanan naki a bara no ano to mana xi keren xarmara xi firin a man bolon na xasabi man fa a tagini bolon a maxa mane a sali ama saniya to lɛriwe xalande man tu fama na xifunun suli adammi xifunun suli mu kamali aman ay timane safa ana konti nan malamma ha xifunun suliti. Guinée na xan tandar xa turago nanan nara Guinée na han loxoy konti kolon a dari xa tora loxoy na xe mbana tamma kiiti a dari xa tora loxoy na xe kui a sali lumane na a sunyi luna ma a xɛmɛ ma kɔrɔ fɛra kafuɲɔgɔnya ma birira na luna a xa lande konti ye na xanbi xa yeneri fuyi toma xanamara ye dundaxi a naxana toma a xana lande dangi xanbi a naxa kubra tuna tamma sono Umma Atiya naxa radiallahu anha a naxa kunna la na'uddu asufrata aw alkudra ba'da taharati shay'a a naxa muxu tan nkila xa sayibe Guinée muxu munu ye nerefuyi daxi kɔntima anun ye dundaxi minife muxuma muxu mun na kɔntima seniyayi dangi xanbi sesira. Guinée naxan tan furaxgo won na ma soxokuye nama laxan luxu lɛri birin a tan bɛlɛxe na ye a kiti naxan na xa sali Guinée nara naxan nu lande tumanu bemanu a xa fura bemanu a xa fura mba naxa lande biramana nan foxora kike yo kike xa nu xi saxan nan tuma a xi saxan tungo a nata amu salima amu summa a xa xi naani nan tuma xa xi suli nan tuma xa xi senni nan tuma amu salima na kontiye xa sali Guinée nara naxan baxa a todi fɔlɔ natan continue mene han xi funu suli nana kamali na lɛri fa a bara konti a bɛlɛxɛ na yene xana mara a Guinée naxan nɔma a xa lande nu bore wuli tagira ba kolonde natan gbe a lande wuli wuli fɔrɛ nara wuli fɔrɛ nara bore lande wuli tan nu a gbeli nara xa gbeli min mama lɛri naxe a bɛlɛxɛ na yena lɛri a gbeli na min mama xa mane a nu sali kono xa fɔrɛ min mama a ma goro a luna han naxa ba ma lɛri naxe xa sali amu wuli tagira ba kulungu amu a kulun mbanatan ala wo nafilarkeya naxe a xa doxo xi senni xaramara xi solofere naxan be a sali a maxa anu sali hali na landa wuli nama. Ummu Salama a naxa a nkila moxorinne sallallahu alaihi wasallam Ginɛ xa fe naxan bɛlɛxɛ na ye lɛri biri, a naxa a tan Ginɛ a mamɛ tima nɛ kɔyera nun lɔxɔye anu landɛ tuma naxee kui a bema nu a bɛlɛxɛ xa lu ye na ki tun bema nu na suxu kuye xa suxu naxan bi. Naxan bi a sali luna anu a toma lɔxɔye naxɛ na a sali luma nɛ na a sunyi luna xana lɔxɔye bara dangi mbana lɛri a xanu a xanu a maxa anu sali, a xanu a maxa anu sali. Naxan bi won fama Ginɛye xa di soto landɛ nan ma, Ginɛye xa di soto landɛ Ginɛ ana nafangbe xasabi ma xuri ma, xasabi ma xuri ma ana lande ana di soto a naxa to a bara sɛniyɛ a xa maxa a xa sali kɔnɔ a ma kɔrɛfe a ra tan a xa xɛmɛ a ma kɔrɛfe a ra xa a baxi dibaride a sɛniyɛ ana tan xɔnxinɛ han xi tunge naani, han xi tunge naani a xa mori naxa ma kɔrɛ a ra nɛ nanan naki lande tufe Ginɛ xa di soto lande a ki xi tunge naani nara, xi tunge naani nara namfira nkila sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama naxa qalat kanat النفساء تجلس 40 يوما، وقالت سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم كم تجلس المرأة إذا ولدت؟ فقال 40 يوما إلا أن ترى طهرا قبل ذلك. وعليه فإذا بلغت النفساء 40 يوما اغتسلت وصلت وصامت ولو لم تطهر، غير أنها إذا لم تطهر تصبح كالمعتادة في الحكم سواء بسواء. أم سلمة نخا أنا جنانو دغم ننكيلا يمني xi tunge naani ana di soto, xi tunge naani ana di soto. Ummu Salama naxa naxa nan kila moxorin ne gina ma goro ma xi yeri ana di soto ana xi tunge naani fo xa seniyen bemanu na leri nanan naki xa gine naxan na di sotoxi ana xi tunge naani kamali a xa maxa a xa sali a xa sun hali a mu seniyen na leri xa mu seniyen a lumane fa alo gine naxan bɛlɛxɛ na ye lɔnni lande naxa, lɔnni lande naxa a ginɛ dɔgɔmɛnɛ xi tunge suuli ou bien xi tunge senni a kɔnɔ a dɔgɔfe xi tunge naani nanan fan ba hadise faaxi nanan ma nanan naki mixi ma falama, mixi ma falama a falafe, a falafe a ginɛ dɔgɔma xi tunge naani a singe no anan falama nɛ a nondi mu na nara nondi yɛtɛ na nanan na hali figiha Malike xa mazhabu kui, figiha Malike xa mazhabu kui ne a xinɛ a na gbo ho a mu dangama xi tunge senira e ma fala de a xi tunge senina ra e naxa na gbo ho a mu dangama xi tunge senira xa dangi xi tunge senira Ginɛ furaxi nan fara a xa fe kiiti Ginɛ furaxi xa fe kiiti nara naxanbi seniyanɲi kolon ma di Ginɛ kolon ma di a bar seniyan a xa seniyanɲi kolon ma fe doxo firinde keren nan ma a singe a se naxan sama manaki a yɛtɛ sutura naxan mini a xaraxi nanan naki wuliyo mama, wuliyo mama xana mara ye fixe xa minama ye fixe naxan luxi mane naxa malira xa ye naxa minama nana to a bara seniye Ginɛ naxan na kike wali anun naxan na di soto wali. Nanse daxa a fate ma, e no a xa xɛmɛ tagi. Nanse mu daxa. Ginɛ naxan na kike wali, xarama naxan di sɔtɔxi, a ratɔnxi kɛwali nde ma. Kɛwali nde ratɔnxi na ma. Ande a singe ma kɔrɔ boriya soso xui won xa a fahamu. Ginɛ fe naxan soma xɛmɛ nu a xa ginɛ tagi, e nanan ma soso, e nanan ma a ma kɔrɔ boriya. Nanan na ki kafuɲɔgɔnya. Nara tɔnxi nɛ e ma. Ala xa xɛɛra naxa wala taqrabu, Ala mangaya naxa Qur'ana kui wala taqrabuhunna, wo naxa wo makɔrɛ e ra, wo naxa wo makɔrɛ e ra hatta yathurna, fo e na sɛniyɛn lɛri naxɛ. A firiyande sali ginɛ naxan anun sunyi, ginɛ naxan na kike wali, amu summa, amu na amu salma, kono a sunyi tan doni fima ne, a sunyi tan doni fima ne sɛniyɛn dange xambi sali tan amuna doni fima. Nkila naxa a toma sen a naxa annisa'u naqisatu aqlin wa din. Ginɛ naxa a naxa pe ginɛ xa xem a diinɛ naxa sigi di, a naxa nama xorin alaysa ida hadatil mar'a lam tusalli wa lam tasum. Ana pe ginɛ mu xe a na kike wali to amu salima amu summa. Aisha naxa radiyallahu anha: kunna nahidu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa nu'maru bi qada'i as-sawmi wala nu'maru bi qada'i as-salah. Muxunu na nkila yamanene. Aisha naxa naki enu muxu yamori mane sunyi doni fifera, emu muxu yamori ma sali tan doni fifera. A firi a saxayandi ginɛ naxan na kike wali, amu soma yami kui. Nkila naxa sallallahu alaihi wasallam anaxa la uhillu almasjida lihaidin wala lijunubin, ana ntamu masidira daxaxi ginɛ kike wali kɛbɛ naxan na kike wali a bɛlɛxɛ na ye xanamara na mixi naxan na yanaɓe. Ginɛ naxan bɛlɛxɛ na ye masidi sofe mu daxa bɛ xɛmɛ fan o bien ginɛ naxan na yanaɓe nama amu daxa a xa so yami kui. A naniyandi Qur'ana ginɛ naxan na bɛlɛxɛ na ye amu Qur'ana xaramma, amu Qur'ana xaramma, qira'atul Qur'an. Ala hadise naxa la yaqra'u al-junbi wala al-ha'id shay'an min al-Qur'an. Ginɛ naxan na yanaɓe, xɛmɛ naxan yanaɓe, xarama ginɛ naxan bɛlɛxɛ ye namu sese xaramma al-Qur'an ra. Ana a suliyandi ginɛ bɛyin fe xa na kike wali amu bɛyin ma fo a ma mɛ ha sɛniyɛn mixi a mɔri na wa bɛyin fe fa a fa bɛyin be mɛnu a xa din a ra. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu a xa ginɛ bɛyin nɛ a ginɛ bɛlɛxɛ na ye namiyɛn mɛ naxa yamɔri a xa ra gbilen a xa ra gata ha sɛniyɛn. Ginɛ naxan na bɛlɛxɛ na ye di sɔtɔ fe ma xanamara kike wali ma nanse daxa a bɛ kɛ wali nexe daxa a bɛ ne nde nan yiki e nun a xa mɔri fate din fe bore ra e bere naxan mu findixi kafuɲɔgɔnya ra. Nkila naxa isna o kulla shay illa nikah, ana wo fe birin naba fo kafuɲɔgɔnya. A daxa bɛ a xa ala xili fala ginɛ nara anu ala xili fala ma anu wuruduma bawa dalilu mu faxi naxaxi amu wuruduma. A daxa bɛ a xa lihiramu tungo a xa ti Arafa xa siga Maka anu hiyi wal donxoye anu umra wal donxoye fo tawafu kirin pit amu tawafu tan na bama alkabara natam amunara bama fo nama ana seniyen lere naxa maxa bankila sallallahu alaihi wasallam a masinne Aisha be ifali ma yafalu alhaj غير أن لا تطوفي بالبيت حتى تطهري. Anaxa nkila nu Aisha sigane Maka anaxa lande tu nki anaxa nkila anaxa nbar lande tu anaxa fe birin naba hi la naxan na bama fo tawafu fe kirin imu tawafu matan fo ina seniya ler naxe. Gine naxan na lande e no xa mori ye degi ma e yemin ma e doxoma a doxoma e berema e no mixi bate fan. Aisha naxa. Kuntu ashrabu ana haid, ana annu ye min mane muxu naleri n bɛlɛxɛ na ye, fa unawiluhu nabiya sallallahu alaihi wasallam, fayada'u fahu ala mawdi'i fiya fayashrab, a kere doxo n kere place ra a ye min. Wa Abdullah ibn Mas'ud fannaxa ana han kila nan kila mo xorin ne xa ginɛ na bɛlɛxɛ na ye, est ce que no xa mori no me dɛge de se sa sekiren kui? Ana xa iyo a moxorin nama nan fira ba yahudi ye, juif ye ne e xa diinɛ xa ginɛ na bɛlɛxɛ na ye, amu ainum mixi me dɛge ma e mu e bɛlɛxɛ mu nara lamma na sese mu daxa e xa diinɛ kui. Donc won nan tagira baaxi to won ma wala xa dɛra sɛniyanɲe xa fe won xa ma banban fafala fe ginɛ furu ginɛ naxan di sɔtɔxi a xa kaɲɛ a dɔxɔma xi tonge naani xa lande mu fa bolo a ma fewu, amu bolo a ma nanan siga ma han xi tonge senne xa danginara a kɔntima gina furu, furu gina furaxi nan nafa nanan nara a fala fe a tonge senni nara a tonge naani mara na wayanyi mu sabatixi wayanyi naxan sabatixi hadisa ye faxi naxan ma furi ye fannu naxan ma sen ma won bɛ xi tonge naani fe nara xi tonge senni mara. Wallahu ta'ala alam. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nga kelen gina mana hamma khornyi tixi mabiri yabi nan yikinu mbara yabi yi forum kui yi majlisu kui Gine amu wara khirxi agbera nena Aisha naxai ana motan nu kike walira bamane ana mogo na gɛ mogo mogo maxa mogo misali doni fima ana kene ha sunxari nara mogo sunyi tan doni fima ne ni senaki xi barage e kike walira xi sa to sunxari ne ina gɛ ina xe maxa i sunxari nan kontine ma na kuye ba ina nan kontine ma kene sali tan na tan doni mu fima ala bara diya na mawo be itan na han fambara i kun sɛgɛ bo i kun sɛgɛ ma sugu koyi i bara gɛ walide kɛnɛ i fo wa mai mahafi ila mai kai kun sɛgɛ fulu kamla mai ha fulu. Nana Aisha mun na wombe anaga ntan nun kila mɔgɔ nu mɔgɔ ma ha mane pani kui yana be khadi ana belagara te mun fan belagara guruma ana un kun sɛgɛ makhirhi e un kun sɛgɛ masuhi ma fulumma nana ne kini sefenga ginera iye nan tun same e kun sɛgɛ ma a ga sa kun khori li nanan fengira ha ye kun khori li abara yon e mu kun sɛgɛ fulun yomuna pelari bir hasali kun sɛgɛ fulun mana a toren de nan ka belebele nara. Donc islam a fe boroho islam fe masafe wombe a fanyi nan na naga mun tan ni tan toroma naga niyama imu makuya islam ra nana togi ala to kulon kike kike fo gine ka mahorin ne logo ende kui ayat amakuya ala fera ala mutingi na kui aga na sali doniye tanfi kena ha sungwari nan tara alamme e ka sungwari tan doni fi ba sungwari tan sanya kele nara nye kui sali tanun logo logo nara sal doni mu fi ma few gine na ga kike walira alo kun saka fa mu fulum ma few ina kele ima khade yana be ma khara no madandi men. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Umma gine na xamma xori tixi axa gine belexe na ye na leri wombira kolon ana belexe na ye a musalma yala ana ge loxo naxa belexe naxa teye xorra saliye naxe dangixi ane doni fi mene kama fima wona ma se mene wo ñima gine be ala xa a xa denxeniya xu masa a xa xoyi a xa dine ma ala xa naxa xu masa ba wonto ama toxu be gineyira a tanan ma xoriñi tife be wona ma se mene a be ma gine. Lɔgɔye naxee dangima a xun ma, a na a xa kike wali lɛɛre naxee a bɛlɛxɛ na ye, a saliye naxee dangima a xun, a mu na doni fima. Nɛnɛ Ummu Salama naxa ana kunna nu'maru biqada'i sawm en muxu yamaru mene muxu xanu sunyi tan doni fi kono mun muxu yamaru me muxu xa sali doni fi, sunyi doni tan fi mene nan fera, puisque sunyi waxati naxan dangima adama xunma am gbo ɲɛ keren kui kiye keren nara sunyi. Gine nu e xa kike wali tan, kike yo kike fo e bɛlɛxɛ sike, kike yo kike fo e bɛlɛxɛ sike, a fala fe e xana doni fi na man tɔɔrɔli gbo mana e ma. Nde gbe na xi saxa, nde gbe na xi suli, nde gbe na xi senni, nde gbe na han xi solofere. Xa fala sali na han birin dangima xun mana xana doni fi man tɔɔrɔli nan luma ma diinɛ kui. Ala numu wama man tɔɔrɔli xɔn ma. Sali naxi tugan ma ginɛ xun ma na a bɛlɛxɛ na ye lɛri naxa a muna sali e doni fi ma. Kono sunyi naxan tan tugan ma xun ma, a bɛlɛxɛ na ye, a ne tan doni fi ma ne ba. Sunyi tan na ba ma ɲɛ keren sa ɲa keren ne sunyi ki sali tan nu kike yo kike fo a bɛlɛxɛ goro ye, kike yo kike fo muslimi man sali nanara. Wassalam. Donc amu sali doni fi ma fewu.